Our next title is Resepi untuk Mendigitasikan Industri F&B di Malaysia. Nah, tingkah laku dan keperluan pelanggan telah banyak berubah dengan norma baru. Dengan itu, PKS tempatan dalam industri F&B perlu memanfaatkan teknologi digital untuk mengoptimalkan operasi harian mereka dan meningkatkan margin keuntungan. Para panel ini akan membincangkan strategi dan berkongsi pengalaman dalam mendigitalkan perniagaan F&B di Malaysia. With that, let's welcome our moderator for today, the e-commerce class manager of CTech, Salman Ahmad. Hi. Hello, hi. Assalamualaikum. Good morning. Waalaikumsalam. How have you been doing? Yep, good. I've been actually waiting for this session. It's kind of interesting for me to start the session. I know this is actually like the first of its kind. I've done quite a bit of events, and this is the first one that is talking about F&B, so I'm actually pretty interested to tune into this. Let me go ahead and introduce our panelists as well. We also have the Managing Director of Terra Grill. Hi, Zaina. Hi, Lauren. How are you? Hi, how are you doing today? I'm good. I'm from the island, Langkawi. Oh, seriously? How are things there? Yeah, it's getting better now. Many tourists. Yeah, it's quite fun. All right, that is just absolutely super to hear. We also have the Director of Manhattan Fish Market, Derek Yo. Hi, Derek. Hi, everyone. Good morning. All right, morning. Derek, I think you're a little bit soft for all of us. Could you just up the volume, perhaps? Yeah, you can just head on over to your mute button. It's right on your left. So click on that. You'll see a little arrow and click on audio settings. Can you hear me now? Yes. Okay. Perfect. All right. And finally, we also have the founder of Hexa Food. Hi, Gary. Oh, hi, Laurie. Hi. Good morning. So nice to see all of you here. Good morning. I suppose this panel will be done in a mixture of perhaps both DM and English. Is that right for me to assume? Yes, correct. So. All right. Okay, fabulous. So you have 40 minutes in total, 30 minutes for your panel discussion. And guys, if you have any questions for our panelists here, leave them in the Q&A box and feel free to answer them as and when necessary. So Salman, why don't you just take it away? Alright, thank you. Terima kasih, Laurie. Okay, so hari ni kita tukarlah, kita buat bahasa Melayu pula, bahasa Malaysia. So tuan-tuan dan puan-puan, terima kasih kerana menonton dan terima kasih juga kepada MDEC dan juga kepada Exabyte kerana menjemput saya sebagai moderator pada hari ini. Dan hari ini kita ada 3 panelis, saudara Gary, saudara Derek dan juga Puan Zainah. Jadi kita akan membincangkan sedikit tentang topik resepi untuk mendigitasikan industri F&B di Malaysia melalui penggunaan digital. Walaupun mereka bertiga ni dalam industri yang sama, tapi sebenarnya kalau tuan-tuan tengok dia punya background perniagaan mereka adalah berbeza. Kerana kalau kita tengok Puan Zainah, Terra Grill dia adalah satu restoran. Betul tak Puan? Restoran dia? Betul. Kita ada cafe, kita ada factory je. So yang di Pulau Langkawi, so maknanya dia memang fokus dia adalah kepada orang yang berada di Langkawi. Dan kalau kita tengok juga kepada saudara Gary, dia adalah pengasas kepada Hexa Food. Hexa Food lebih fokus kepada produk bahan-bahan kering macam rempah dan sebagainya, betul lah? Ya. Saudara Gary? Ya, betul. So dan more juga, towards dan juga saudara Derek lebih kepada restoran franchise, rangkaian restoran di bandar-bandar lah, kebanyakannya kita boleh tengok di Pasaraya, betul? Ya, betul. Okey, dan seterusnya tanpa buang masa kita akan bincang. Saya sediakan beberapa soalan untuk kita lontarkan kepada kita punya panel pada hari ini. Dan pertamanya saya nak tanyalah, bila anda sedar yang kepentingan untuk mendigitasikan perniagaan dan apakah langkah-langkah yang diambil pada waktu itu? Mungkin kita boleh mulakan dengan saudara Derek dulu. Okey, pada saya kan sebenarnya aktiviti digitalization ataupun to make it more IT related kan sebenarnya bukan masalah COVID. Sebelum COVID lagi kita dah berusaha untuk mendigitasikan banyak proses dalam perniagaan. Sebab dalam F&B, restoran kategori kan kita tahu kan, Puan Zainab mungkin akan agree, susah sangat untuk dapatkan pekerja tempatan yang nak bekerja dalam restoran. So tapi kita ada banyak checkpoint nak control proses, control quality, control service kan. So ada banyak paperwork yang kita kena buat, staff kena buat. So masa tu kita fikir kita kena adakan satu sistem
yang lebih digitalized so that we can monitor ataupun tingkatkan productivity, dan pada masa yang sama kita tidak terlalu bergantung pada manual labor. Termasuklah sistem kita untuk dapatkan feedback dari customer pelanggan ya, bagaimana servis kita, makanan kita. Dari masa tu kita dah start, dari dulu kita buat dalam satu paper kan, kertas kecil, kita tanya customer, dia tik. Lepas tu rasanya sama ada benar ke jawapan itu, staff akan tulis benda yang lain, kita tak tahu. So dengan activity digitalization, kita rasa kita boleh save the time dan juga kesahihan jawapan tu mungkin boleh ditingkatkan lah. So saya rasa activity untuk digitalize kan business tu dah lama, maybe few years back. So mungkin COVID hanya adalah satu trigger point yang buatkan kita lebih percepatkan lebih sistem digitalization. So maknanya masa mula-mula dulu saudara Derek digitalize adalah daripada segi itulah customer dari segi operasi. Operasi lah, belum masuk kepada platform. So mula-mula buat dari segi itu. Correct. Macam mana pula dengan Puan Zainah? Puan Zainah dah lah jauh dilangkaui. Macam mana Puan Zainah mulakan? Saya setuju dengan Derek ya. Actually memang dah lama, even before COVID. Macam saya 2013, bila kita run cafe sama macam Derek, banyak benda you nak kena put in place supaya, especially pasal duit ya, you tak nak duit short. Banyak benda lah you have to put in place lah untuk bagi you punya business lebih smooth. So bila COVID tu memang you really go all out untuk pakai yang semua digital punya platform. Sebelum COVID you dah start tapi you macam not fully 100%, you tak fully utilize. Bila COVID hit, you have to crack your head macam mana nak reach out to customer. Macam saya, kedai kat belakang tau. Because we are not at the main road. Kalau main road rental mahal kan. Kita small startup dulu. So bila kat belakang, so macam mana I nak keep on telling customer that I'm open, I ada buat delivery service hari ni, so how? So the only way is, dulu-dulu orang pakai macam banting, gantung kat tepi jalan kan, that one doesn't work anymore lah. Sekarang kita memang pakai FB Ads. Macam saya since 2014, kita dah start pakai FB Ads lah. So untuk remind people that you open, you buka hari ni, you ada this kind of promo, itu semua lah. So memang saya memang daripada dulu dah ada budget lah untuk marketing, untuk buat FB Ads. So maknanya bila Puan mulakan start digitalize business perniagaan Puan tu melalui maknanya promosi lah, maknanya visibility, nak bagi orang tahu kita ada kat mana. Ya, betul. So itu salah satu. Dan seterusnya saudara Gary, macam mana pula Hexa Food mula mendigitalisasikan perniagaan? Sangat yang first utama punya digitalization kita start dari 2008, 2009. Itu jam masih orang belum pakai Google lagi ya. So apa yang kita buat, saya 2011 kita beli quite a lot of Google Ads. Itu jam keywords untuk B2B macam 3 sen, 5 sen macam itu. Oh, murah. So, 3 sen, 5 sen itu jam mahal. Sebab sepatutnya murah punya 2 sen saja. Okay. So dari situ sebab untuk berapa tahun memang kita tak ada sales person, kita tak ada marketing person. So kita beli Google AdWords dan kita sendiri buat konten macam itu lah. Macam sangat sama dengan peniaga-peniaga yang kecil kan. Macam mana kita start cara yang sama juga. Tapi Google Ads lah. Kalau ikutkan 2008 tu dah 12 tahun yang lepas lah. Maknanya Hexa Food dah mula menggunakan Google Ads dan sebagainya. Kita start dari website. Saya website 2008 dan 2010 atau 2011 kita beli Google AdWords lah. Okay. So maknanya dekat sini peniaga-peniaga yang ada yang tuan-tuan kita jemput ni, saudara Derek, saudara Gary, saudara Zainah, Puan Zainah, mereka ni dah mulakan daripada sebelum COVID lagi. Dan tiba-tiba munculnya COVID. Lepas tu kebanyakannya perniagaan kecil dan sebenarnya memang terjejas sebab COVID ni. Dan semua bila COVID datang ni, semua peniaga ni dia berpendapat bahawa okey, kita kena start digitalkan bisnes kita. Macam mana kita nak buat? Boleh tak kalau kita mungkin kita teruskan dengan saudara Gary, kongsikan sikit macam mana peniaga F&B yang sekarang ni yang belum lagi, macam mana nak buat transformasi digital dengan mudah? Ada tak sedikit dengan cepat dan mudah? Untuk kita punya site, bila kita buat digitalization memang lambat sikit lah, sebab kita akan take time untuk study lah.
biasa kita akan study untuk berapa bulan, try to faham dia punya platform semua. Then kita akan try dengan free punya platform. Lepas tu sebab ada banyak tempat yang banyak direction yang kita boleh digitalization. Macam untuk kami sekarang kita fokus on kita punya manufacturing process semua. Tapi untuk sales and marketing memang ada banyak marketplace, SEO, SEM yang semua saudara-saudari yang boleh cuba. So adakah salah satu cara yang cepat untuk buat transformasi digital kepada peniaga, contohnya daripada industri yang menjual barang-barang kering macam ni, melalui marketplace yang anda ada seperti Lazada dan juga Shopee? Tapi untuk kita start Shopee 3 tahun dulu. Okay, sebelum Shopee jual di e-commerce kita start 5 years ago. Okay, 5 tahun. So kita dah start actually quite berapa tahun dulu. So kalau tapi dari feedback yang kawan-kawan saya memang marketplace number 1 lah. Kalau hari ini you tak faham digitalization, apa-apa pun tak tahu, apa-apa pun tak tahu pakai, first go for Shopee dengan Lazada. Start dengan marketplace. Mulakan dengan yang senang lah, seperti Shopee dan Lazada. Easy. Okay, terima kasih saudara Gary. Okay, macam mana pula untuk perniagaan yang memang di kawasan sendiri? Maknanya contoh macam Puan Zainah, makanan dia punya restoran memang kepada penduduk di sekitar Langkawi. Macam mana pula tips daripada Puan, macam mana untuk orang-orang yang lain yang di Langkawi katalah yang belum lagi buat transformasi digital, apakah cara mudah untuk mereka? Okay, so dia sebenarnya benda ni bermula dari diri you tau, especially SME ya. Dia minta maaf saya cakap, SME dia tak ada macam push factor tau untuk buat. Kadang-kadang dia rasa macam ini tak perlu, ini tak apalah, I dah biasa jual macam ni kan. So actually that is wrong. Itu sangat-sangat salah lah. You kena untuk cepat, you kena belajar. You yourself, macam kita kalau company kecil, you tak ada marketing team, you tak ada sales, whatever. So you have to do everything by yourself. So macam you kena belajar lah. You nak cepat, you kena belajar. Sekarang ada banyak apps kan. Belajar ambil gambar, ambil video, macam saya F&B, produk makan senang. So you just, apa-apa you buat aktiviti, you just take video, ambil gambar. And then you tengok macam mana cara orang buat marketing dekat Facebook, dekat Instagram. You just copy. Sebab you kecil kan, you nak hire orang buat semua, you need money to pay. So you buat sendiri. Semua apps, everything ada online, just belajar. So the key thing is, you yourself have to help yourself. You buat sendiri. So kalau you nak cepat, you buatlah FB Live or whatever, something orang kata benda simple, but it will give you returns lah. Yeah. Okay, terima kasih Puan. Jadi dengar ni, yang mana yang belum tu, start with yourself. Mulakan dengan diri anda. Anda sendiri kena sedar yang anda mungkin dah ketinggalan. Jadi kena belajar benda-benda yang senang dulu. Contohnya macam Facebook page kena ada, betul kan? Betul, mesti ada. Lokasi kita orang kena tahu dekat mana. Pakai Google My Business dan sebagainya. Okay. Lepas tu dan seterusnya kepada saudara Derek. Saudara Derek adalah restoran franchise. Maknanya restoran beliau kalau ikutkan dia di mana-mana lah. Dan macam mana pula tips untuk restoran yang mungkin berada di dalam pasaraya, macam mana mereka boleh gunakan? Okay, saya rasa setiap kategori of restoran tu sama, dia punya challenges dengan pain point tu sama saja. Cuma apa yang dikatakan oleh Puan Zainab tadi, sama ada kita syarikat tu kecil atau besar ataupun ada sistem atau tak ada sistem, ada marketing team ke tak ada, itu membezakan cara kita untuk mempromosikan produk kita secara e-commerce ataupun online. Kalau kita imbas kembali kan dulu sebelum COVID ni, sebelum GrabFood dengan Foodpanda lah, story yang these two platform, 10 years ago ada big chain yang dah ada delivery rider tu mereka sendiri kan, macam big brand lah. Tapi selepas itu dengan adanya sharing economy dalam MDEC kita banyak katakan sharing economy tu, datangnya GrabFood, Foodpanda yang menolong industri kita memperkenalkan delivery service. Tapi semasa COVID ni pula lebih banyak syarikat kecil yang buat delivery service untuk para industri F&B ni. Tapi masalah kita sekarang ni ialah delivery rider tu adalah dari kumpulan yang sama. Walaupun ada banyak platform tapi kita mengharapkan delivery rider yang sama sahaja. So untuk SME untuk menunjukkan diri dalam persaingan delivery platform ni, saya rasa delivery platform ni akan still continue
lepas post-COVID ke, we don't know when is post-COVID lah kan, sebab tak ada vaksin tu masih COVID time lah. So saya rasa delivery tu sangat penting lagi dari segi contribution dalam kita punya restaurant sales mix tu. Mungkin dia berbanding dengan quick service restaurant macam fast food, kita kategori kita macam Puan Zainal punya kategori pun tak banyak lagi percentage ya. Tapi saya rasa kategori ni penting dan kita harus sentiasa bekerjasama dengan berbagai platform yang ada untuk memanfaatkan kita punya reach tu ke lebih banyak tempat lah untuk memudahkan customer untuk mendapatkan makanan daripada company kita. Saya rasa so kita tak boleh stop dengan bekerjasama dengan satu atau dua vendor. Itu saya punya point. Kita kena buat sendiri pun boleh ataupun try to find out many ways to reach out on e-platform. Okey, faham. Jadi Cik Derry kata salah satunya adalah untuk menggunakan sistem penghantaran. Sekarang ni memang famous lah, memang terkenal lah sistem penghantaran. Semua orang kalau boleh nak ada sistem penghantaran. Ada, Puan Zainal dekat di Langkawi ada sistem penghantaran? Ada. Masa saya start 2013 tu memang saya dah ada rider sendiri. I have my own motorbike, I ada semua. So bila COVID ni I just continue lah. Then at the same time bila Foodpanda, GrabFood dah masuk Langkawi dan kita pun sign up lah. Okey, bagus. Okey, dan seterusnya saya nak tanya jugalah macam apa kelebihan dia macam bila Puan start dulu kan. Apa kelebihan Puan berbanding peniaga-peniaga yang lain yang macam yang belum mula lagi. Jadi dekat mana kita nak, sebab kadang-kadang orang sekarang peniaga masih tak percaya. Tak okey lah, saya rasa saya okey lah. Tapi kita nak tahu sikit apa kelebihan bila Puan dah buat transformasi digital ni sedikit sebanyak. Bila you dah one step ke depan kan daripada orang lain, then bila benda tu datang, then you boleh pergi lebih cepat. Macam saya FB page memang dah lama ada, so keep on buat saja. So orang dah kenal. So kalau new entry kan macam company baru yang buat, so dia lambat sikit lah, dia baru nak start everything. Macam saya, okay follower dah memang banyak. So anything you publish kat situ semua orang baca. Because Langkawi is just a small island kan. So semua orang pun tengok benda yang sama kan. So kelebihan saya macam contohnya macam bila COVID kan, orang tak nak bayar pakai cash tau. Because Langkawi is still macam kampung lah orang kata masih bukan city. So everybody prefer nak bayar cash kan. Tapi bila COVID tak nak bayar cash, boleh tak nak bayar pakai terminal, you know. So sekarang jadi macam new norm lah pula. Dulu semua orang nak bayar cash, sekarang semua orang nak pakai terminal. So you know, so I'm lucky lah sebab I memang dah ada semua tu. So I just buat sajalah. So kelebihan dia bila you already dah dalam digital punya platform tu, you just continue on lah, you dapat benefit lah. Semua orang prefer pergi dekat you lah. Oh, you boleh bayar pakai macam ni, you know. So easy, memang senang. Betul, saya memang setuju dengan Puan sebab sekarang ni saya tengok pun lagi-lagi kalau Langkawi, memang orang yang datang ke Langkawi itu pelancong. Betul. Jadi pelancong tu dia memang dah ready, kadang-kadang dia tak bawa cash yang banyak, dia pakai credit card, dia pakai e-wallet. So memang itulah kelebihannya Puan Zainal dapat, maknanya orang senang nak berurusan dengan Terra Grill. Ya, betul. Dan macam mana pula dengan saudara Gary? Saudara Gary kan buat bisnes perniagaan dia berdasarkan barang kering. Apakah kelebihan bila saudara Gary mulakan transformasi digital tahun 2008 ada website? Mungkin kompetitor time tu tak ada lagi website dan sebagainya. Macam mana? Apakah kelebihan pada masa itu? Ya, macam bila kita buat itu Google SEM, so 2 sen, 5 sen, kita dapat satu inquiry untuk 10,000 macam itu. So, tapi beside yang untuk marketing punya saya nak highlight, recently kita focus a lot on kita punya digitalization, digitalize kita punya itu manufacturing process. So sebab government pun ada push for industry forward dengan and other incentive. So bila kita start untuk membuat itu digitalization itu proses, memang kita boleh nampak kita whole company punya team mereka macam quite fire up sebab apa yang kita nak design and implementkan memang first of the kind dalam kita punya industry macam itu. So kita boleh tengok dia serupa macam ISO 22000 atau HACCP makes everyone go to one step further. Apa maksud saudara Gary masa apa jenis operation yang
saudara tukar kepada digital tu daripada segi HR system ke, daripada segi manufacturing makanan ke, produk? Manufacturing process kan, saya ingat for example macam kitchen, so banyak macam ada menu punya SOP ya. So for example, you ada menu punya SOP, menu punya instruction, menu punya workflow. So apa yang sekarang kita nak design dia macam satu sistem untuk manufacturing macam itu, so that semua orang yang kerja mereka ada responsibility, mereka tahu mereka punya output semua. So dia slightly different from sales punya digitalization, tapi sometimes digitalization dia happen on admin level, on manufacturing or processing punya operation punya level, atau dia dekat sales and marketing. So kelebihan yang bila saudara Gary dah buat tu maknanya lebih kepada untuk syarikat lah, bukan operation untuk operation lah untuk syarikat. So dia lebih efektif lah, kerja pun lebih efektif daripada segi lebih senang lah, macam low rejection rate. That means that tak payah orang marah-marah sebab instruction very clear, dan semua orang pun boleh balik awal dan semua macam itu lah. Boleh balik awal. Yeah. So that's a whole idea. So everyone boleh, then instead of spending time untuk fix problem, mereka akan spend time macam mana nak improve itu sistem macam itu. Okay, terima kasih saudara Gary. Okay, macam mana pula saudara Derek? Apa kelebihan? Sebab saudara Derek ni dia franchise lagi pening lah, sebab dia banyak nak kena jaga kan. So mungkin kita boleh tahu apa kelebihan dia daripada berbanding dia punya kompetitor kan dalam industri dia. So saudara Derek. Okay, saya rasa kalau kita tidak mengikut rentak peredaran zaman secara digitalized ni, kita akan ketinggalan sebab like what Puan Zainab cakap kan, misalnya e-wallet, kebanyakan orang dah kurang menggunakan cash ataupun tak nak guna cash, dia gunakan e-wallet. Tapi apa yang sebenarnya di China ataupun di negara lain, e-wallet ni memang dah perkara biasa. Cuma Malaysia kita baru nak start beberapa tahun ni, dan acceptance rate tu masih banyak lagi kita boleh tingkatkan sebab yang kategori yang senior citizen mungkin rasa benda tu tak selamat kan macam tu. So kita banyak kena buat education. In fact dalam restoran kita pun kita ada sekarang dah start dalam Manhattan Fish Market, kita buat mobile ordering, bring your own device ordering ya, sebab kita akan ada QR code dekat setiap table. Customer akan scan code tu, dia akan dapat menu dalam phone dia boleh buat order dekat phone dia. So this is one of the types yang kita dah buat untuk meringankan beban operasi dekat restoran, dan at the same time kita nak tingkatkan productivity dengan gunakan digitalized menu. So dengan cara tu kita boleh actually dapatkan kita punya transaksi trend sales mix tu lebih tepat untuk membuat ordering inventory untuk masa depan. Okay, so salah satu kelebihan dia adalah bila saudara dari implementkan the e-menu dekat restoran itu, so dari segi management boleh buat okay, mana menu yang paling salah satu order salah satu. Okay, alright. Okay, so kita hanya ada lagi 10 minit, jadi saya rasa kita ada satu soalan saya boleh tanya. Okay, dia tanya adakah panel-panel kita rasa waiter dan waitress boleh diganti dengan sistem artificial intelligence? Apakah pendapat saudara Derek lah mengenai soalan dia? Okay, sebenarnya kita juga dalam proses untuk melibatkan diri dalam AI sistem ni, di mana kita boleh mendapatkan maklumat daripada setiap customer yang masuk ke dalam restoran kami dengan cara pembelian dia, cara dia punya spending power dan dia punya makanan yang menjadi pilihan mereka pada transaksi sebelum ini. So ini adalah artificial intelligence yang kita akan build in, so that kita akan personalize setiap menu yang dalam bring your own device ataupun tablet yang kita ada dekat restoran untuk setiap pelanggan yang berbeza. So it will be more targeted punya marketing strategy dan pembelian yang secara tapi masalahnya kita tidak boleh 100% kurangkan staff ataupun just 100% tinggalkan dengan staff, tapi kita still perlukan staff untuk memberi penerangan untuk cara penggunaan pada peringkat pertama lah.
Okey. So maknanya jadi untuk menjawab soalan daripada Mei Ji Chong ni, dia kata, so jadi mana adakah benda ni possible Possible. untuk gunakan? So possible dalam masa dekat. Dan saya tengok pun sekarang ni kebanyakannya sudah pakai artificial intelligence walaupun belum menyeluruh, tapi daripada segi order menu, daripada segi pembayaran dan segi maknanya ada, memang dah ada lah ya. Dah ada. Okey, terima kasih saudara Derek. Okey, dan seterusnya ada soalan lagi satu. For sales and marketing, mostly are using digital platform. How about the accounting or cash flow management? Mungkin yang ni kita boleh tanya saudara Gary lah about how about the accounting and or cash flow management? Is it still manual or you outsource ataupun you use another platform yang ada di pasaran? Accounting software memang very important, like super important. Memang after you digitalize you punya itu sales marketing kan, next immediately you kena buat untuk you punya admin, which is itu accounting system. Kalau you tak ada accounting system kan, accounting lepas tu customer service. Sebab kalau you tak ada accounting system kan, you punya company akan ada banyak leakage dan let's say you akan rugi banyak lah sebab harga you tak boleh keep track dengan apa. So accounting system for small business almost as important as you punya sales and marketing. Yang ini saya punya pendapat. Dan once you dah sampai satu stage, then like untuk kita sekarang start to look into ERP so that kita boleh control more. Alright. Macam saya juga nak tanya kepada Puan Zainal. Macam Puan Zainal kira perniagaan yang PKS lah, SME macam kecil. Jadi adakah Puan dari segi accounting dengan cash flow tu, adakah Puan juga menggunakan sistem digital? Ya, kita memang ada sistem. Bila saya first buka cafe, memang kita dah buatlah semua tu. So kita ada beli, so order semua tak ada manual, semua masuk dalam sistem, so everything. POS sistem tu lah yang cuma yang baru ni cuma yang baru ni kita pakai itulah, kita start pakai ambil credit card, semua kita dah accept pakai e-wallet semua tu lah. Dulu-dulu tak ada lah, dulu just order semua kita masuk, tapi semua memang masuk sistem. Okay, alright. Okay, jadi 5 minit saya akan sebelum saya buat rumusan, saya akan tanya soalan yang terakhir lah untuk ketiga-tiga panel kita. Jadi apakah nasihat penting, 3 nasihat penting yang kalau Puan boleh kongsikan mengenai kepada usahawan yang belum lagi mendigitasikan mereka, perniagaan mereka? Nasihat saya untuk PKS ya, especially you kena push yourself. Sebab kadang PKS ni kita rasa macam ini tak penting, ini I tak ada masa nak buat ini, I busy kan untuk sales yang secara tradisional. Tapi you have to push yourself, belajar buat iklan, belajar ambil video. Sekarang semua benda dah free, semua dah banyak apps kat internet kan. So you have to push yourself untuk buat. Itu yang orang kata permulaan yang pertama, you kena buat. You jangan tak apalah, malas tak boleh. Then yang kedua, you kena copy. You tengok macam mana orang buat, tapi you don't copy exactly lah. You learn, you tengok macam mana orang buat and then you buat. And then yang ketiga, yang paling penting, you kena join persatuan, Dewan Perniagaan, webinar ke online course, semua kena. Sebab PKS ni dia ada satu problem dia tak ada masa untuk buat benda-benda macam ni. Dia tak ada masa nak pergi join semua persatuan, tak ada join nak jumpa orang-orang yang sebab dia rasa tak penting. But actually itu yang paling penting. Bila you join, you mix around dengan orang-orang yang betul, orang-orang yang orang kata ada ilmu untuk belajar you, untuk educate you, nanti you akan bawa diri you ke lebih tinggi lah. Itu nasihat saya. Okey, terima kasih Puan. Dan macam mana pula dengan saudara Gary? Saudara Gary punya tips, 3 tips untuk usahawan yang belum lagi mendigitalisasikan perniagaan mereka. Okay, untuk manufacturing kan, memang digitalization come with a cost lah. Memang tak ada yang tak murah. Mungkin 50 lebih ribu, 100 ribu atau juta. Tapi belajar satu teknologi itu free ya. So kalau you walaupun you tak ada capital, tapi you pun boleh belajar juga. Sebab belajar you pergi YouTube, pergi tengok macam mana orang buat, pergi understand semua ini FOC saja. Hanya pakai time you. So then the second part, sebelum you nak implement digitalization, you kena learn banyak. So for example macam tools like for example like Hootsuite atau itu Zendesk atau etc. So you kena start to belajar, then mungkin you implement in a few months time. So sebab digitalization you tak boleh rush tau. Sebab kalau you rush mungkin
you tak dapat solve you punya itu problem dengan cara yang betul. Dan number third, tak payah bayar beribu-ribu ringgit untuk guru lah. Pergi YouTube ada free punya. Itu untuk you starting dah memang cukup lah. Okay, alright. Sometimes lah, okay. Okay, thank you. Terima kasih Saudara Gary dan Saudara Derek. Okay, untuk saya bagi PKS atau SME lah ataupun setiap any company yang nak start business ni dengan digitalization, I think first thing first, kita kena ada produk kita kena pastikan produk apa yang kita nak kenalkan, dan kita kena ada pasukan, your team that can make this works, and most importantly you kena ada business plan jangka semasa pendek, mid term ataupun long term plan. Kalau you ada kalau you dah ada business plan macam ni, you akan ada satu aspirasi ataupun pandangan yang lebih jauh dan menyeluruh untuk menjayakan you punya digitalization proses lah. Ya, so itu 3 tips saya. Okay, ya. Jadi first kali sebelum kita akhiri, saya nak ucapkan terima kasih kepada panelis kita, ketiga panelis kita, dan untuk kita rumuskan kita punya sesi pada hari ini. Jadi yang pentingnya adalah, sebab kalau saya tanya tiga-tiga panelis, dia kata first kali you kena belajar. Okay, belajar ni adalah benda yang percuma. Okay, first kali kita kena faham konsep digitalization ni apa, kenapa kita perlu digitalize perniagaan kita, untuk apa, dan when bila you dah ada kenapa, why tu, then along the way you will meet people that in the scene. Okay, so lepas tu you kena push yourself. Copy ni bukanlah you copy directly, tapi kita tengok macam mana orang tu buat, dan kita kena ada inspirasi sebelum kita nak digitalize business kita. Lepas tu kalau boleh juga jangan spend terlalu banyak, dan jangan rush untuk nanti kita tak boleh nak handle dan tiba-tiba kita dah start. So kalau boleh slowly kita belajar, join program percuma yang MDEC ada buat, CTEC pun kita ada buat program percuma untuk bantu semua kawan. Okay, dan yang paling penting sekali, team lah dan produk. Produk pun memang penting. Kalau tak ada produk pun macam mana kita nak digitalize produk bisnes kita kan. Okay, jadi saya rasa jam pun dah 11.40, masa kita pun sudah tamat. Jadi terima kasih sekali lagi kepada MDEC dan Exabytes kerana menjemput saya dan juga panel-panel kita pada hari ini untuk berkongsi tentang topik resepi untuk mendigitalisasikan industri F&B di Malaysia melalui penggunaan digital. Okey, sekarang mana kita punya MC? Di sini. Yes. Baiklah, terima kasih banyak-banyak. Panel ini agak menakjubkan. Jom saudara-saudari sekalian, kita berikan mereka tepukan virtual gemuruh. Boleh ke tak? Tulis je kat chat tu, clap-clap pun bola sudah. Boleh? Clap-clap tak nampak ni pun. Okey, tu pun. Dan kepada ahli panel kita pada hari ini dan moderator kita, pandangan anda semua amat dihargai, kepada saudara Salman, saudara Gary, saudara Derek dan Puan Zainal. Terima kasih banyak-banyak. Kita jumpa lagi ya. Okay, bye-bye. Alright, bye you guys. Thank you so much.